Met da lun emaomp normalement n'eo ket prenet an oaled. Ur sort da lakaat arc'hant eo ? Oa, sellit 'ta, 7707 euros. Ne ouien ket e oa kement a arc'hant er skolaj. Kemmañ arc'hant, kemmañ skolaj, kemmañ skolaj, vakañsoù mat. Gouzout a ran petra 'm eus c'hoant ober gant an arc'hant-se. Ha perak te ha keme ? Te ? Ganin e ya ar moneiz evit mar seizh villa. Seizh villa ? Ha perak ket seizh kastell ? Me 'm eus ezhomm arc'hant evit ma seizhvet beaj da Vro-Egipt. Te soñj dit eno c'hoant tout hag amañ welet ac'hanout ? Ha te beg bras, lâr deomp 'ta petra fell dit da gaout neuze. Ar Switch evel-just, kalz gwelloc'h eget ar pezh 'peus c'hoant te. Ha me zo vont da switchañ ac'hanout ma reuy par deomp. Dousik dezhi, Lia. Lâr deomp kentoc'h petra 'blijfe dit da gaout. Me, ar gwellañ tout, seizh krion fluo melen. Urupailh ! Fas-loar ! Aon ! Friterlaou ! Lanchoré ! Troc'her buzhug ! Boued a-raok, primiri ! Laeret eo bet an arc'hant. Ah, bravat ! Dit e oa da serriñ an norioù. Gaou, dit e oa.